Daabushu keerella keeshshitinoonni ayirraddu harunsaanonke tini Sidaamu Miidiyu Neetworkeeti. Sidaamu Miidiyu Neetworke Oromote Miidiyu Neetworke ledo halammenni lamalatenni lame barra sanyonna arbe ki'newa shiqqawo qixxaawo techono ha'ne shinqoommo. Techora Sidaamu Miidiyu Neetworkera noonke odoo ayiddinni Tafarri Qeenfatoonni qinaabbe shiqqiyota aante shiqqawo anino habte qixxaawo egensiisanni ki'ne ledo keeshsheemmo. Odoonniwa sa'neemmo. Keerella keeshshitinonna ayirraddu Sidaamu Miidiyu Neetworke televizhiine harunsaanonna daatanonke tini Sidaamu Miidiyu Neetworke Oromote Miidiyu Neetworke televizhiine ledo lamalatenni lame barra ki'newa iillishshanno qixxaawooti televizhiinenketa barra nonke odoo waa'ne shinqoommo qara qara umma balaxisiisatenni hanafeemmo odoote ledo ani Tafarri Qeenfato. Eello aganira Shaamannu dikkora bombunni gawajjantino mannootira Daalle mereershi ejjeettonna Sidaamu zoone gashshooti towaanyonna woxu kaa'lo assitinota xawinsi. Gawajjantinore towaatatenna woxu kaa'lo aleenni jaddaaleeyye higgete shiqishate loosi gaajje sufama hasiissannosino yinoonni. Odoo tittirotenni. Fooqa sase lame kume tonne maarote dirooti Sidaamu zoone gashshootinna Daalle mereershi ejjeetto Hawaasi Gaangaayi woradira leelte Shaamanna Qadiidu olliira dikkote dhoonsoonni bombinni lubbonsa hoggumaatenna bisu xe'ne gawajjo iillitinonsa mannootira woxu irkonna towaanyo assitino. Sai heellu aganira mararro nookki garinni dikkote tungoonni bombinni settu manni lubbameenna xibbe roortanno mannira kayinni jawaatanna shota bisu xe'ne xaaddinonsatino qaangannite. Xaa geeshsha Hawaasi Gaangaayi woradi gashshootinna woradu giddo heedhanno ejjeetto alammetenni woxu kaa'lonna irko hattono towaanyo gawajjantino maatira assitanni keeshshitino. Jaddotenne kalaqqu manni higgete woroonni hossanno gede sharro assinoonniha ikkirono fiidhe kayinni hossara didandiitino. Fooqa sase Daalle mereershi ejjeetto mimmito amadde dargaho leelte gawajjantu maate sheshishatenni ontayina sette kume birra woxu kaa'lo assitino. Kuni assooti gawajjantu maate sheshifachishatenni sae Sidaamu mittimma kaajjishate noosi qeechi luphiima ikkasinni wole qarqarturano kaajje sufamanno gede Sidaamu zoone gashshooti dargaho leelle galata shiqishi yannara xawisino. Wole widoonnino Sidaamu zoone gashshooti babbaxxitino woraddara lubbonsa hooggu mitte mittente maatera shoyellawo kume birra xaphoomunni onte xibbenna leyawo kume birra irko assinoha ikkanna baxxinohunni Shaamannu dikko aana bisu xe'ne xaaddinonsarira gawajjonsa bikka la'ne lende kaa'lo assinanni lende kaa'lo assinannitanna jaddo kalaqatenni huluullammoonni mannoota xaa geeshsha assinoonni harunsonni sette huluullammoonnire higgete woroonni hosiisa dandiinoonnita kulloonni. Gattinorino shiqqe xa'mantanno gede ugaante amadate loosi kaajje loosamannotano amadisiisatenni. Ayirradda daatanonke barraanonke odoo kageeshshaati gattino Sidaamu Miidiyu Neetworke qixxaawo ledo dancha yanna halchummonne keerunni. Ayirradu harunsaanonke techora noonke odoo kawiicho gumulleemmo. Aantetenni Kalawa Qayyo Dammasiyu ledo yannate ikkayi noore la'ahunni hasaamboommo hasaawiwa ha'neemmo. Ledonke keeshshi. Xaphoomu ministerchi gashshooteho dayinkunni lowo geeshsha danchu garinni soorro hadhanna la'nanni hee'noommona hatti soorro kayinni wodiidi Itophiya higge didirriteo ale sutante gatteo. Isi Sidaama towaanyo assi woyiteno koye dagate xa'mo ledo kayise xa'mo baariidi seeri fajjawote xa'mi'na dandiitinanni yanna uyinke yaannoti yiinoti qaangeemmotena xa kayinni wossananteo yanna gedensaanni ha'rayi noore la'nanni woyite albihunni ledo dixaadawo coyeeti la'nanni hee'noommohu. Sidaamaho Sidaamu daga aana jaddo iillisheo manna shawa mansine mootoonsine hee'noye dagate ledo uurriteyore Sidaamu gashshaano loosu holle looso qolle diworroyena ma hiittooti ati magarinni laitto xa harinsho tini maati labbaahu Sidaamu xa'mo ledo xaadisseanni? Ani tenne xa'mo lawaahunni xa gobba xa gashshate xa tenne qaafote gashshoote massagate Dr. Abiy Ahmedihu xa lowo taaga lowo raa shiqishiyo shiqishi woyte Itophiyu dagano hige xa lowo geeshsha shiqishiyo paarlaamaho shiqishi woyte lowo geeshshaati mannu baalu hagiidhinohu. Ninkeno tenne hagiirru beeqqaasine ikkine sa'noommo. Sidaama lawannohunni Sidaamu Ihaadegi gashshooti ledo nyekkeeramanna ka'a woyte xagarte xaaxxe qassanna ka'a hasidhawo woyte shitanna ka'a woyte usurtanna hakkii sairo loosunni shorrite huntanna xa'mo Sidaamuyita kayisawo Sidaamu hajara uurranno manna baala macharaarsiteenna manu wedellichuno goofe wolu manni giddo noohuno lowo geeshsha qara qara xa'mo Sidaamu hajara albaa uurraa manna Sidaamu oosonni giddonni filte doorte fukkite ka'entinni ganteenna hatte yannara kayinni Itophiyu manni koye gobba noohanna hare gobba xooqe fule raaranno agurranna sammee noo yannaatina Sidaamu xa'mo tenne qoqqowita gawajjame hooge kaentinni umo'ya dandeemmo doogo yee kaenti xa'mo shiqishi woyte hatte yannara tenne alba lowo geeshshaati ingidihi kayise saommuna wirre iso layinkita kayisa dihasiissanona kayinni xaqilay ministerichu hatte yannara noohu xa Maganu worewa noo manchi hakku massino yanna uyye xa'mo'ne hige mangistaawete Sidaamu xa'mo tenne qoqqowuyita calla gashshoote umisi umosi gashsha calla ikkikkinni hasiriro umosi dandee mangiste ikkara hooltawo haja dino. Xa'mo'nera ani dawaro qoleemmohanna eemmoha dikkoommo hige mangiste uyite ka'eo'ne. Kayinni Ihaadegi diigamanno daafi xa ninke duucha doogonni ganamme hee'noommo daafinni yanna uyye yee xa'mo tenne yanna uyye yanna hasiissannoe xa anerana yee kaentinni hatte yannara qinijjite gante hiiqqitino daafi tenne xa'mo shiqisheenna geerru ledo lowo coye tikkeyo lowo lowo geeshsha lame barra wo'ma lowo coye lowo hasaawa ikkino mannuno agura giwino. Xa kayinni goofimarcho mayyee mannaho qorophooti uno ani xa kayi Ihaadegi diige harammora didawommootino didawommo Ihaadegi diige harammora didawommo hasidhino mangiste umo'ne dandiitina ikkate dandiitina yoommo. Xa kayinni mimmito amande ka'neenti hanni danchu gashshooti baewa konne baala biddi assino konne baala ikka hasiissaare godda'antinoere baala miicantinoere konne baala ani qoleemmo yoommo. Hawaasi katami ki'neha ikkinota ani ammanoommo. Konnira kayinni su'mu Hawaasa Hawaasa yinoonnihu basho malkanni soorriyo su'mi hakku Hawaasa yaanno gede ikko yoommo. Hawaasi yuniversiteno umisi Hawaasa yinanni gede Dewuwe ikkaokki gede Hawaasa yinanni gede assino. Daddalaano eesse giddora mannu katama umisi assirawo gede mannu giddora eawo gede gashshootu ki'ne ooso ki'nete gashshitanno gede konne baala katamaho noo silxaane gashshoote'ne gudinsenni ki'nera qolleemmo qolate qaale eoommo assa hasiissaare baala assoommo. Kayi xa Ihaadegi diige harammora didawommo anina hanni mimmito amando yoommona tenne seekkitine la'e qarra kalaqeyo mannaho na tenne xa wirri asse isa kayisammora ikkikkinni bero bero loosantiyo dhagge xaano loosantaa noota la'a noommo daafitti tenne kayisoommona xa'mokkira dawaro qolate. Togo yeenna mannu lowo geya qarramiyo. Qarrame goofimarcho kayinni seemma yee kaentinni maa yee gujono rewu togo yino. Beetto'ya yiino. Ati xa gashshootu widoo la'niro ninkera womaho. Sidaamu budii la'niro. Kayinni ilamate la'niro ati ninkera beetto. Maa yana tenne seemma Sidaamu aannohu mulla diawo mullu mannira diaanno. Mullaancho fushshe seemma Sidaamu diawo. Womaho gashshaanna aanno. Aanno woyte kayi sokka afidhino seemma. Seemma Sidaama Sidaamu meexamaokki gede agaramawo gede meexihu kanni tenne seemma meexawa ikkiro sokka afidhino. Sidaamaho seemma tini kayinni wodaninni Sidaama gashshiro jeefa afidhiyo jeefate ga'ara geedote ikkitawo gedensira ikkitawo oosicho ikkitawo sircho ikkitawo sufattote sa'anno ka'a woyte kayinni aalo umisiti noose sokka afidhiyotena maa yina beetto ninke tenne seemma noommo yina yee kaentinni kayiseenna shifar yaa agure kaentinni amaaru afiinni mite gede soorre abbita beetto'ya ani yoommote ite kaenti kuli beettoho yeenna mayyi yiinota kulie yeenna hakkuyi garinniiti kulihu. Xa kayinni hakko xaqilay ministerichi maganu woreewaati noona afa hasiissawo higge mangistaawe xa'mo yanna uuyye yinayi coyi dihasiisawo. Higge loossawo higgete aliidimma loosa hasiissawo. Ka'a woyte kayinni higge mangiste kissu ashabbaarete maricho yinayi usurre gundi manni hatte yannara xa tenne konni gashshootira fulihu higge mangiste hattee kullanniiti. Insa kayinni higge mangiste mannu higgete doogo amade daanno woyte yanna uyyenke yinayi sanade hatteenni disoorrinoyi. Xa kayinni xaqilay ministerichu xa kuni haaru dooramita haaru doorame paarlaamaho jawa borro shiqishita gobba manchiishshawota shiqishita qolennino usurammo baalu usuru mininni woyinetenni seejjote mini fulawo gede assita Sidaamu kayi tenne koye gugattiyooti guluphitiyota kayissawo yinayihu garinni Oromote giddo qeerro reetanni mundeensa duntanni usurantanni gawajjantanni xiibbe ka'enti gashshooteho sanote ordicho ikkituta Sidaami giddono ejjeetto ka'e ka'entinni Sidaama milli assite taaga maafante ba'eo xa'mo dawaro higgonke yite ka'enti amaddiyo. Gobbate soorro daggeyo daafi. Soorrote Sidaamaho kageeshshi mileene lamala mileene aleekkeyo mannira ontayina lee daga ledo mitteenni maafame usurame mitte xushsho giddo heeraa manna dikkeyo sistemete kuni asiraarete doogote doogo tini ninkera dinjitiyonke hee'noommo heeshsho ninkera mitiimma abbitiyonke maafammeemmo ilama dikkinoommo ayimmanke lossirateno qarrammoommo qaalenke budenke albira qole adhateno lowo geeshsha qarrammoommo tini kuni qoqqowi kayinni Sidaamaho baote korkaata ikkeyona xa kayinni ninkera soorro tini soorro ninketa ikkitiyo yee kaenti Sidaamu wodaniite adhiyo. Kayi adhi woyte kuni xa gobba gashshiyohu Sidaama dayi woyte Sidaamu taarikete dhaggetenni asse egenniyokkire assawo mannino lowo baxawo mannira assaworeeti assiyosihu. Mittu wodani geerru fule hanni beetto'ya guluphine maassi'neemmo yinaati yino. Hattenne kayi wolu manni wole ilama ikkawo mayitiyo Sidaamu adirbayete hosilawannote tiyo. Amaaru afii Sidaamu afii hosilamannote yaate. Lawe heerawo mannaati yite ka'entinni hasidhu gede Facebookete social media hasidhu gedeeti borreessino bude afiyokki daafi takku yaanno. Kayi Sidaamaho budesiiti. Wodanu giddo beettu kuni gobba gashshehu qara gashshaanni xa noohu kayinni tiimi lamma'oonna insa abbitu soorro tini qeerronna faanno'oo wolu wolootu milli millonni amadante daggu soorro tini Sidaamano ammanchiishsheyo daafinni bee isino shiqisheyori kayinni gobba ammanchiishsheyo daafinni mannu hagiidhe beettu anni ofolli teesatto gede maassi'neemmo yinayi guluphe kaenti maassi'riyosi. Maassire seemma uyinosi. Uddisiisiyo di uddano hoogeennaati di diphaaro hoogeennaati Sidaamu balchoomasi ikkeyo daafi. Kayinni maa yana xa'mo'ne higgaawe ikkiteyo doogoyi. Xa'mo'ne leeltiyoena wodani'ne hedo leeltiyoe sokkano leeltiyoena higgaawe ikkiteyo doogonni doogo amadde ka'entinni hasaabbine malantine busha dancha la'ine maahoyyena taagate albita ani diafoommona ani haarohona ani haaru manchi xa gobba gashshate xaalla dawoommona konnira bushanna dancha seekkitine la'ine ka'ineentinni shiqishshe yiino. Konnira Sidaamu bashshono albano albi yannano hatto malamella shiqishiyo. Xa kayinni gamba yee hasaawe malame afoo arrawo xaade higgete doogonni Sidaamu umo'ya gashsha hasiissawoe xa'mo higgete doogo higge mangistete doogoyti qoleyo soyino. Ani huluullamoommo xa isi doogo aana lowo huluullo galtinoehu. Tennera kayinni Sidaamu killilete xa'mo woy qoqqowu xa'mo gashshootu xa'mo giwaahu duuchu manni no. Afateno afa hoogateno giwaahu no duuchu no. Konnira kayinni anera huluullo lowoti galtino giddo'ya lowoti galtinoti maati? Hakkuyi garinni xa'mo tenne shiqishe kaenti guwae songo woshshe Sidaamu amaalete mini 12 12 assawo gede gumulo uyinota tenne afayi macciishsha hee'renni shawwaraati woshshiyohu bete mangiste lame kume dawubete giddonni babbaxxiyo bayicho no halaafinnete amaddiyo manna woraddateno ikko zoonnatenni lame kume manna woshshiyo isi meunni 12 mannu 12 12 kayi Sidaamu amaalete mini shongote barraati gumulo aate mudhiyo barraati tenne ayeeno ikkeenna abiyoote gobba tenne politika marra'anohuna Sidaamu akkawaawe Hawaasi akkawaawe lowo geya politiku giira ka'e noota afiyona tenne kayi dimacciishsho yaate didandiinanni. Tennera Sidaamu gumulo aate hasi'riyokki daafinni hattee hasi'riyokki daafi hattee hoolate ti'i woshshiyo. Maganu kayi maassironsa hatte yannara amadde noo mannooti Deso'ono ikkito Akililu'u hatte yannara noori Hawaasi katami kantiibootino gamba yite ka'e coyi'rante Sidaama tenne gumulo unummokki ninke shawwara ha'nummoro ga'a Sidaamu diworaanke gobbateena 12 ise gumulo uyineeti ha'neemmo yite 12 wiinamu songo woshshite higgete garinni gobba galte 12 gumulo uyiteeti fulte hadhu. Hadhu kawaanni kayi macciishshoommo gari maati? Ko'iicho kayi Sidaama coyishiisha Sidaamu gashshaano coyishiishateno udasiyo morkiyo yinannaati ani macciishshoommo. Tini kayi mayyaate 12 Sidaamu gumulo uyino barra shawwara woshsha yaa mayyaate? Xa'mo'ne dawaro qola hoogate sayisiyo sokkaati yaate dandiinanni. Kuni kayinni isi higge higgete aliidimma agarama hasiissawo yaa keeshshiyo manchi konni manni xa'mo bero manchu ku'u assiti gedee doogo hara kuni xa Sidaama undermine assate bade dilaeemmo ani ane widoo ikkiro. Tenne kadeeti coyi'reemmo ane widoo horontanni. Hakkoye ikkino daafinni isi akkawaawe noosi laooshshi Sidaamu isira dancha sokka sayise wosincho abbiri woyte wedellootu gobba galte ka'eentinni haadhiyosihu iso danna baxxiyo daafi ikkikkinni isino manna hollana shiqishiyoti ajuuja sayisiyoti sokka ninke sokkaati dimokiraasaawi sir'aate gobbate hasiisannoti mannu higgete gobbaanni higgete gobbaa gala dihasiissawo higgete gobbaa hara dihasiissawo higgenna higge agarama hasiissawo higgete aliidimma roorrimma agarama hasiissawo yitoota sayisiyo sokka ammanchiishiyo daafi hagiidhiyota sokka sayisate ikkinnina Dr. Abiy baxxiyo mancho ikkiyo daafinni baxxiyora aate dikkiyo kiredite aateno dikkiyo. Ajandu shiqishino ammanchiishiyo daafiiti. Tennera kayinni xaano ikkiro Dr. Abiy lame doogo la'a hasiissawo. Mite Sidaamu halaale agadha hasiissawo. Isi aannotanno isi hodhaatanno ikka hoogurono kayi gobba gashshe noohuna isi laooshshi lowo geeshsha lowo turgume afirinoha ikkino daafi lame doogo la'a hasiissawo. Mitte maati Sidaamu halaaleno agadha hasiissawo. Hakko halaali dancha dikkawo mite iseeti. Layinkihu higge mangiste hattee looso aana hossawo gede Sidaami dawwete giddo looso aana hossawo gede Sidaamu giddo umi deerrinni looso aana hossawo gede umiha ikkeeti uurra hasiissawosihu. Tenne qoropha hasiissawo. Sidaamu aguraata dikkitiyo. Horonta aye doogono aguraakkitano buuxe afa hasiissawosi. Maganu maassirosina lammi magarsihu tenne sa'u yannara koye dawwete no manni babbaxxiyo amelekaakete afiriyo manni silxaane agura hasi'raawokki manni silxaanete giddo qantaye keeshshitiyo manni miinjunnino ikko politiku widoyino baxxu gede umonsa qineessitayi keeshshitiyo manni yeedaalate giddo gede xaano dana soorrite tini meddemmeri yinayi merihe hattee irkidhe ka'eentinni batte loossiyota Anfa hee'neennanni hakko giddo isiwa gamba yite ka'eentinni amaaltawo manni hakkuri xaano ikkiro Sidaamu qoqqowu xa'mo xa'mihura raashiqishshiyonannaati macciishshooman Ihaadegi tenne sa'u yannara assitiyo songora. Hatera Lammaooti gante qoltiyo. Maganu kayinni aye woteno Sidaama olamawo daafi. Halaaleho olamawo daafi. Hakkoye ikkeyo daafinni tennera Dokter Abiyino ikko isi ledono gashshooti Sidaamu xa'mo Itophiyu manni kayisawo xa'mo giddo, Oromo kayisawo xa'mo giddo, Amaaru kayisawo xa'mo giddo Sidaamu yitino mitte ikkitewota tenne seekke kaentinni 4 nexiwenni afa hasiissawo. Biyaansi hizbe wusaane harinseenna mannu adhono hoogono hatti dagate guddayeeti. Xaa geeshsha mayiraati Sidaami zoone amaalete mini woyim Dewubete qoqqowirano kuni Deedeniiti yinayihu kuni Diyabloosinni massagantawo mawaaqire hatteera mayira ammeraare duunoysi? Higge mengistawe xa'mora riferendem hadhawo gede hizbe wusaane adderaaja'ate maati assitinanni hee'noyiri? Ihadegi deerrinni tenne gamaggama hasiissawonsa. Maati inqisqaase assitinanni hee'noyiri? Sidaamu tenne xa'mo xa'miyo Itophiyu akaaleeti tini ilama xa'mosi teyoota dikkitiyo berote oyimbarrite teyo calla isi dayino daafinni woy kuni gashshooti dayino daafinni calla dikayisiyotena tennera kayinni maati assitinanni hee'noyiri ajanda amadisiise kaenti gamaggama hasiissawosi. Oromote qaali Oromote Finfinne ledo amadaminohu dawaro higate hatte yannara hige dirijjitete liqambarticha ikkinona assa hasiissara assa saeo xa'monsa nafu tikikkilete higgeyokki yaano ikkiro. Tennera kayinni Sidaamu xa'morano koye xa Sidaamu qoqqowo ikkeyo daafinni Dewuwe billaallite ka'entinni Itophiyu giddo qaru kalaqamanno coye inde hizbete adderejaajete awwoqaaqere biiffeenna doogo amadduro mittimma kaajjita illadhawo ikkinnina billaallitawo yaa mayyaatesi. Tini kuni laooshshi lowo geeshsha sayinsaaweno dikkiyo mitte daga hunate loonsayi diraamaati kuni. Konni diraamira isino akaale ikka agure kaentinni woyim isi buduneno hattennera giddo wora agurte kaentinni tikikkilete halaalu doogonni dawaro qola hasiissawo. Bergixi xa halaalu doogo la'niro Itophiyu politika Ihadegi massagaanowa dikkiyo. Ihadegi gede noowa mawaaqirete gede noowa dikkiyo. Abiyoote massagaanooti xa qeerreooti, faannooti, ejjeettooti, zermaooti, wolootu xa wedellaho. Abiyoote xa konninniiti massagantaano. Gana soorro tikikkileya soorro didaggiyo. Mawaaqirete soorro didaggiyo. Mangistete soorro didaggiyo. Daggara kayinni xa gamete aana hee'noyita anfoyo. Ikkirano kayinni xa tenne abiyoote massagaano manni qulfe ikkiteyo mitiimmara qulfe dawaro qolate doogo fana hasiissawo, doogote guficho ikka dihasiissawo. Banxono gibmono Sidaamu xa'mo doogote higase aye doogono hoollaa ikkita ikkitewota buuxe afe fojawa hoogiro danchaho yitawo hedooti nooehu. Galateemmo xaano hige xaatte Sidaamu daga roore anga kiristaana ikkitewoti anfoyetena xa yannate gedensoonni koye hala'ladunni babbaxxiteyo rosi koye qullaawa maxaafa mereerseyokki rosinni kaehunni duuchu manni konfiyuuzhinete giddo aana nootaati la'neemmona hakkuno Sidaamu xa'morano ikko Sidaamu budi lophora lowo geeshsha guffa ikkitannaati massine xa koye Sidaamu yita sooreette woy ayyaana fichee nafa sheexaanu ayyaanaati yina geeshsha na babbaxxewore hasaambanna la'nayina xa tini harinsho Sidaamu giddo hige Sidaamu ateno Sidaamu roore angano kiristaanahona xa ha'nayi harinsho magarinniiti xa'mote aana qarra kalaqqara dandiitawo xa'mote calla ikkikkinni amadisiisseno budeno ikko daggawo ilama ledono xaadisse xaphoomunni hanni worittoro ati. Tini lowo geeshsha dancha xa'mooti na kayinni lowo geeshsha zirziru huneetano kayisa hoogummoro axeqalay xulumo ikkewo garinni kayisate hasireemmo. Hee'noommohu menfesaawe alame giddo ikkikki tenne uullaraati. Tenne uullara kayinni gashshootu tenne uullara hasiisawo gede Maganu qaali wongeellu kuni baalunku illenke fa'nante nabbamboommo mannaatina wongeellu giddo Maganu qaali tenne uullara gashshootu hasiisawo gede xawohooti reqecca asseeti woreyo. Wole agurina Maganu doogo giddo nafu gashshootu kifile hiittooti hee'ra hasiissaro, hayiraarke doogo hiittooti hee'ra hasiissaro, Maganu qaali haaru gondoorinano akkalaano xawooti wore wore qeccassi. Yesuus Kiristoosino doogo tenne amadeetilla dayino. Ninke kiristaana ikkinoommo daafiti tenne kayisaanoommo. Xa menfesaawe alame giddo hee'noommoha ikkikki uulla giddooti hee'noommo. Maganu menfesaawe alamera nafu massankehu uulla loonseemmo loosooti ikkinna gordu mangiste loonsoommo marre loonseemmo looso dikkiyo. Maganu qaali nafu loossinayi loosi hakku faradaa'ne ga'aati yawo. Guma hakkoye mixxitinayi loossinayi loosi. Ninke mannaho. Menfesaawe woy malaake dikkinoommo. Manchu beettira tenne uullara heeri geeshsha wongeellu sabbankayihu ga'a heeshshoha ikkirono tenne uullara kayi manchu manchu ledo heeraa woyte halaalu doogo halaale assa hasiissawo gede Maganu qaali xawooti wurawo. Akkalu gondoorira la'nayi woyte xa Israeelete daga akkalu gondoorita tenne Israeelete daga massaggayi daggewoti gashshaanote. Magano ammanteyo mannaati, wongeella amaddeyo mannaati. Taarike dhagge la'niro tenne giddora qole kaenti Museo la'niro Israeelete daga massaggeyo, Daawitiyu la'niro nugussate, tenne giddo nebiyaate no duuchu no. Nebiyaate nafu wole agurina Maganu giddo no Israeelete giddo hatte yannara Addis Kidaanete Bulu Kidaanete no nebiyaate la'nay Elsai la'nay woyte lawishsha xa lowo adi kayiseemmona Elsai la'nay woyte Sooriyunna Israeelete mereero kalaqantiyo mitiimma tirate nugussate sokka sayise tenne doogo adhino woyyate tin doogo xalaatu diinu noote ba'inayi goofinayi kulayo halaale doogo massa hadhawo gede assanni leellishayti konni garinniiti nugussate sodhaa woyteno digaraho Iyyosaafixi soreenna nabiyyichu mayyero la'nanni noommo. Wolootu shoyillina onte so shoyillina lee nebiyaate kapho naqaa woyte mittu nabiyyichi kayinni dee'ni digarahooti yaa xawo kulayti halaale coyiraati daga massagganna la'nayo nebiyaatete yannara. Haaru gondoorira dangayi woyteno halaale mannu tenne uullara halaale loosawo gede. Xa Sidaami giddo xa la'nayi woyte xibbe anga yaate dandiinayi wongeellu mare maccakki seyokki manchi mittuno dino. Wonsho xa budu bayichi yinayihu xa wonshooti Sidaamu giddo duucha xa bae goofeenna wonsho wonshi giddooti xa no. Hakkiicho wonsho nafu wole agurina gaxu giddo marte ka'entinni wongeella kultawo gede gaxaho noo manni hanni ki'ne kultinayi wongeella macciishshineemmo yiteenna kultiyo gede kultiyo manni coyidhanna macca'ya macciishshoommani insawiinni. Wongeella konne coyirate dandoommo maati wongeella Maganu wongeella macciishshiteyokki ilama Sidaami giddo dino halaale coyirate ikkiro. Tennera kayinni Sidaami giddo Debuubi Abiyaate Kiristiyaanatete Hibreteno ikko Sidaami giddo no Abiyaate Kiristiyaanate Hibrete wongeella ninke Sidaami giddo eessitu mannooti wongeella konne hiittoo eessituro xa kalaqami qarri ledo amadisiisse umonsa la'a hasiissawonsa. Manchu beetti wixxiyoha wixasiiti mixxawo. Wongeellu kuni xa Wolayittatenna xa Sidaamaho yine kullayi diskuure anabbambaye kaadirete giddo yinoomero danchaho halaale coyirate ikkirona Wolayitta hizibete gede Sidaamu hizibete gede daga dagate gede hattoora diafidhino mimmitu ledo. Kayinni kaadire kalaqqeyo qarraati. Tini kaadire kayinni maa wongeella macciishshitawo mannaati. Kuni wongeella macciishshawo manni kayi halaale coyirawokki mannaati. Halaale coyirawokki gede assayi keeshshewu ayeeti yinayitano wongeella wongeellu wongeella konne kultawo tamaarsi rosiissayi keeshshitu manni umonsa seekkite la'a hasiissawo. Sidaamu xa'mo umi'ya umo'ya gashsha hasiissawo yaanno woyte wole manna Sidaamu bahilesi budisi no bashsho ikkiro digiwawo giwawokkitano Sidaami giddo wongeella marte eela qochimu giddo e'etamo rosiissayi keeshshitu wongeellano xa Sidaamu giddo noori affiyo. Hawaasi lophora nafu wole agurina kaima ikkeyohu Sidaamu budeeti Sidaamu ilamaati yiniro kaandaye ayino kaatara didandawo. Konnira kayinni xa kalaqameyo qarri ledo amadisiinse la'nayi woyte kuni xilaachu ku'u ko'ee giwawo gede assate paasterootu wongellawiyaane konne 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 wixa wixate di duuchunkuna. Konne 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 soqqamaa manni giddo danchu yaate dino halaale coyiraa dino yaate didandeemmo. No. Kayinni wongeellu su'minni loonsayi keeshshinoyihu poletikaho abzaanya la'nayi woyte. Ninke manni qiqqishame kaenti umosi xa xa buxima Sidaamu giddo noota la'nayi woyte ikonoomete xa ninke manni lophiyoni. Rosunni ninke manni xa albillitte hariyoon tayisire gixxete murcire fule agurranni. Kayinni kiristaana ikke wongeella amadihu xa kayinni gashshootu giddo dawubete noo gashshooti giddo shiqaokkihu ayeti hiikkoyeti wongeellaawichu hiikkoyeti paasterichu shiqaokkihu. Konne halaale coyi'rate Sidaamu halaale manna konne qarraminoha konne manna mitiimma amaddeho halaale konne murcire coyi'rate halaale coyi'rawo gede assate maati afoonsa amadiho. Sidaamu halaale halaale kuni manni togoo yaate mayi hoolehonsa. Hakko Sidaamu sheexaane ammanawo manna dikkiyo. Hakko ikkeo daafinni tennera wongeella rosiissayi keeshshitu manni Sidaamu ilama ikkiteyokkirino Sidaamu ilama ikkiteyorino umonsa seekkite la'a hasiissawo. Mayira xa tini doogo biddi yaa hooguro Itophiyu giddono ikko alamete noo doogo baala higgawa yee diammaneemmo. Ane tini ane amma'naati. Tini ane ane amma'na ane ane ammelekaaketeeti yaannoommo. Ane emineteeti yaannoommo. Diwoluyita yaannoommo. Sidaami Hawaasi Yerusaalamete Yerusaalamete katamaati yinayi keeshshinoyi. Xa kayi manchu beetti hee'raakki huneeti kalaqamayiteraanu. Hashsha fule minira ooso wedellichu minira higa lowo geeshsha qarra ikkitaano huneetaati ikkaanohu xa. La'nayi wote Hawaasa kiristiyaana rooru manni mangistete gashshooti amadehuno daddalaanchu no babbaxxewo bayichono rooru manni kiristiyaano. Konnira kayinni wongeella amadde hadhawo manni umisi anfoyikki poletiki giddo e'eyo anfoyikki poletika eessitaano. Tennenni kayi ammanaano umonsa seekkite la'a hasiissawo. Layinkihu kayi Sidaamu ilama ikkeyo manni Sidaamu qoqqowu umisi umosi gashshate xa'mo sheexaane ikkiteyokkita halaale ikkeyotano seekke afa hasiissawo ane widoo ikkiro. Horonta hilliini kuni anera xa hilliini keeraancho. Togo yaa wole manna giwa dikkiyo. Wole manna aye woyteno ayirrinseemmo halaaleho, banxeemmo halaaleho. Wole manna gimbummoro halaaleho sheexaaneho hakku. Konnira kayinni xa Sidaamu kayisaworicho beetekiristaaneteno manni wole ilama ikkehuno halaale konne farcire sa'a hasiissawosi. Sidaamu ilama ikkiteyoti kayinni konne doogiweelo eo sheexaane kaphuha kaphu propagandinni babbaxxeyo doogo suwurete sayinsayi sokka beetekiristaanete heedhawo ilama Sidaamuyiti baala wongeellu halaalinni illensa seekkite fante la'a hasiissawo. Ani wongeellu gobbaa hee're dafeemmo halaale coyi'rate ikkiro. Wongeellu gobbaanni coyi'ran lubbote hee'reemmo gede asseyo wongeellaho. Xiyyitetenniiti konni mangistira xiyyitete kune gimbaare ganantiyo shinaera qixxeessinoye duucha doogoye usuramoommo tenne daga hajonni kapho coyi're dikkiyo halaalunniiti mannaho soreemmore heerara dandawo. Kayi manna asseenna xa kayinni ninke gobbaano daye tenne gobbara kageeshshi geeshsha afoo'ya wonshe coyi'rate afoo'ya afanehu wongeellaho ille afanehuno wongeellaho ammaneemmo ani. Wongeellu kayi halaaluyo. Sidaamu manni konne daga ilama Magano ammantiyori wongeellu halaale konne seekkite la'e ka'eentinni mannu doogotenni massagamawo gede assa hasiissawonsa. Mannu umosino wirre la'a hasiissawo. Wole ilamano konne wongeellu halaale wirrite ka'eenti la'a hasiissawo. Hakkoye ikkeyo daafinni tenne akkawaawera wongeellu ledo amadantiyo sarxameyo coyi Sidaamu xa diru soorro ta duuchanke kayisoommo coyiti kunina Fichee Cambalaalla sheexaanu ledo amadisiinse beetekiristaanete baala kullanna mageeshshi geeshsha gibbote giddo sayinsoyero ani hakkiicho noommo yannara afoommo ani. Sidaamu diru soorro xa lawishsha la'niro xa albaanni inquxaaxashi daggawo yine xa kuneeti kun albankeenni woy sanyote woy maaksenyote dafoommona qixxaawo assinanni hee'noyi. Taada kuni xa Itophiyu diru soorro yine ka'neenti adhinoyi barri sheexaaneho yaani. Sheexaanu barraati ayirrinsara qixxaambayi hee'noyihu. Woyisi wongeella Maganu wongeelli giddo borreessinoonniho. Wongeellu qaalinni worroyeho. Hakkoye ikkeyo daafinni konne halaale seekke la'a hasiissawo. Xa baalunku haaru diri dayino. Hawalle keere iillishinke yinayi kune xa Feesibuukete borreessinanna la'nayi hee'noyi. Xa kowiicho noohu Ameerikaho noohu Itophiya ha'neemmo diru soorro no haaru diri dayino yine gobbate gashshaanni no xa tenne sokka sayisano. Kuni barri sheexaanu coyeeti. Hakko ikkino daafinni Sidaamu xa'mo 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 ka'aoti gobbate ka'ao xa'mo sheexaanehoni. Tenne gobbara gashshootu gashshootu mawaaqire heera adderejaajete biiffo yaa manchu beetti mannimmatenni ma'laa fa'laa doogo biddi assira doogo biddi assira sheexaanu doogooti. Hakko ikkino daafinni koye sheexaanu loosonna manchu looso bande la'nummoro danchaho. Hakko ikkino daafi massine Maganu manfase ledo karsiisa hoongiro karsiinse ka'netti hizibete xa'mo sarraaqinse mannu burduuqamaa gede assine mannaho dancha laooshshe heeraakki gede assine meessa meessaneete barangay gede assine loonsay diraami kun umisi uurra hasiissaa lawaa'ino wongeella halaalu dagate giddo iillinshay doogo kalanqe sa'utera umisi layinkita gondooro Maganu albaa adhe kaentinni xa Magano woshshawo manni albaa noo manni umosino seekke lae kaentinni wongeellu halaalu doogo ilamate gede caabbicho ikke albillitte harawo gede kulliro danchaho yitawo coyeeti sokkaati nooehu. Galateemmo lowo geeshsha kalawaqayyo goofimarchoho hige Sidaamu Miidi Network SMN koye ofishaali faname kae owaante aa hanafinkunni sase agana ikkayino hige lowo roqqo heedheennanni dandii garinni Sidaamu illenna macca ikke sokka sayisay no koye social mediahono OMN Oromote Miidi Network widoonni no. Xa kayinni lowo geeshsha mannuno Sidaamuno halama hasiissaawa dayino coye ayiddeno hakko Sidaamu giddo uurra hasiissawo ta borde SMN bordeno hasaabbayi noona. Hanni ati magarinni Sidaamu daga Sidaamu ilama ikkiwo manni komiidi jawaachishate hiitto assine alba hinge ha'nayi hige faawunde assitu komite giddo ati umikkino mittohona albira hige harate koyo jawaachishate Sidaamu daga Sidaamu ilama uminsa qeecha magarinni fula hasiissawo yitaata worte hakkaannino amadisiisse ka'e goofimarcho sayisatto sokka nooro yiteenna gundeemmo. Danchate lowo geya galateemmo. Xa Sidaamu miidiya neetworkete kalaqami garanna daga tini ninketi hiitto assite kaa'la hasiissaro kayisate albaanni xa tenne hee'noommo lemiina mittikki sani giddo woy sencherera la'nanni woyte bashsho gede bagado adhine ka'neenti dubbo fullayi coyi xa gateenna xa kuni xa sooshaal miidiyano ikko miidiyu umisi bagado lowoha ikkinota Sidaama sae dino yaate dandiinanni halaale coyi'rate ikkiro. Mayira Sidaamu manni kageeshshi ilama lamala sette miliyoone halaale kiirre la'niro ingidi mageeshsha ikkinoommoro anfeemmokki daafinni alba noo marraja huniyo daafi marraju baeenna xa Sidaamu ilama fugante ka'enti qarru giddo noo xa marre ka'nenti mitte mitte qawale ollii giddo nooha la'nanni woyte faamilete sayize beetesebete xa huneeta la'nanni woyte Sidaamu dhoohara kaino xa la'nanni woytena tenne konni ka'a xa higge mangistete xa Sidaamu qoqqowu xa'mo woy gashshootisi xa'mo dawaro qolate kayi kiira giddeeta ikkitawo daafi hakkira marre giddora e'nanni woytena hakka woyte la'nanniha ikkawo Sidaamu mageeshsha ikkiyorona xaa geeshsha halaalaanchu marraji nookki daafi alba noohunniti kaa'ma assinannihuna xa 9 miliyoone alee higeyo yinanni xa daatu nooha babbaxxiyo Itophiyu kiiro garinni la'nanni woytena kayinni hakkii saeyo mannaati xa noohu mitu 9 miliyooneeti yawo. Anino 2 miliyoone Sidaamu ilama 2 miliyoone alee ikkiteyo gede giddo'yano ammantawo ninke SDP SDC yannara hatte yannara kiirono assinoe limaate loosate hatte yannara noo daati la'nanni woyte 9 miliyoone malawo halaale coyi'rate ikkirona togo yeemmo woyte kayinni togooti marraja tikikkile coyi'ra didandeemmo afoommokki daafi kiiroommokki daafina konni gedensira kiirreena kuni halaalu fulara dandawo. Konnira kayinni tini ilama sharroseno ikko danchummaseno qarriseno reqecci yee xawo fulaakki gede Itophiyu miidi umisi Sidaama affanayti keeshshihu. Mayira mereeroho kaansere ikkiyo dewube tini dewubete awwoqaaqire adderejaajete tini Sidaama shaate kalaqantiyo awwoqaaqire ikkiteyo daafi hakkiicho saisiraati xa Woyyaane Ihadegi gashshooti hatte yannara noori uminsa kalaqqeo mawaaqire iskeleetene ikkiteyo daafinni tenne mawaaqire empowered assate kayi Sidaama fuge hunate miidiya hakkiicho Dewubi FMte ka'enti hakkuyi aana Fana Broadcasting Corporationete ka'enti kalaqqe konne kalaqqeora ደግሞ አደረጃጀቴ አወቃቀረ tennera insara marraju noonsa daafi power angansa no daafinni Sidaamu albaanni babbaxxeyo xa'mo tenne dawwete aana kayisa keeshshiyota tenne seekkite affiyo daafinni hattee koye marrajansa horoonsite ka'enti awoqaaqire adderejaajete tenne FMeta marraju sentere dehinneteta securiteta no ikkito miidiyu taqwaamaate gudissenni lawaansa manniiti addaraaja'eyo organize assiteyo silxana qajeelsha uyiteyo insara injawo garinni sheppe assiteyo kuni baalu gamba yiihu Sidaamuyiha dancha coyeno disayisawo Sidaamu qarrano disayisawo konninni Sidaamu raare tidha hooge miidiyu kuni xa sayinsayo mannu duucha woyte macciishshahu miidiya sa'awo coyeeti. Xa kowiicho ani Ameerikaho heere coyi'reemmo coye Sidaama Arooreessaho Cirrete no macciishshaho. Miidiyu teyo mitto barra gobba hunate seekkate lowo wolqa afidhiyota seekkite affiyo daafinni tenne Dewubi FMte ikko Fana Broadcastingete ikko Itophiyu miidiyu televizhiine widoonni Ihadegi daggafanno coye ikkiro callaatilla koye qeexaala Sidaamuha shiqinshe ka'neentinni beer beeresebi dagoomu yinayi sokkate sayisate callaatilla Sidaama horonsi'nayihu. Hakkoye gobbaanni Sidaamu giddo interview assino coye Sidaamu giddo kalaqamino coye disayinsayi FM hatti Dewubeti Dewubete awoqaaqira adderejaajete affantawo. Hakkoye ikkino daafi kowii kaeonni Sidaamu umisi madaarame keeshshiyo yinummoro kapho dikkino halaale coyi'rate ikkiro. Tini adderejaajete xa kuni siraati dayo xa haaro kalaqantu soorro daggu kawano hatte yannara duunameo manni mawaaqira tini dikkisantiyo noo gedeeti noo. Tennera Sidaami giddo ejjeetto assitaano millimillo mitteno disayissawo. Sidaami giddo xa sa'u yannara Ficheete yannara kalaqami Ficheete ledo amadamaha dikkiyona Fichee keeraanchimmate goofiyollana kayinni hattee balba'le kaeentinni kalaqami qarra Wolaayittate ilama Sidaamu togo asse balaxxe ka'eentinni qixxaabbe umonsa qineessite marraja biddi assidhe loonsoyi diraama maara killete fitinna tsaxitu zarfe insata ikkiteyo daafi dehinnetete loossaa noori Hiwaatete na Ihadegi mawaaqire giddo no manna ikkeyo daafi tini hayle gamba yite taqanaajja'e ka'eenti ko'ee kayi gashshooteho massine worroonni manna wolqa unte agurteyona hakko gamba yite ka'eentinni poletiku tikkusaate woy iibbilli hiikka hige harawara affiyo daafi alame baala mitto hashshaati iillishshiyo. Sidaamu manni shaamannaho goofeyoha bombuu gundoonniha mitto barra mitto barra mittore Sidaami gashshooteno ikko Dewubete noohuno Itophiyu gashshooteno mittore disayisiyo. Hawaasi giddo Sidaamu ooso xawo gorrine xawo shinoyita marte ka'entinni titisi giddo gashshootu ledo noowa tokkonse xawo shinoyita giira qasate mittono dishiqinshoyi. Kayinni Wolaayittate ilama togo asse Sidaamu gorri yine Sidaamu ilama masisate geeshsha wole agurri. Ninke nafu hatte yannara assinoyi coyinni lowo manni kowiicho ninke manni angoole ikkiyo. Hakkoyera loonsoyi diraama konne godo'liyohu miina hattee haadhe hattee adhite hattee wonanni qixxeessine Sida Hawaasinni Waashingiteni geeshsha Hawaasinni Itophiyu geeshsha wonanni mawaaqire zaragga'ne agurroye mawaaqire ikkiteyo qixxeessine agarroye mawaaqire ikkiteyo daafi konni garinni ninke kowiicho Itophiya gobba alamete noo ilamano ikkito Itophiyu giddo noo manni baalu saalfatawo gede wolu manni kayi Sidaama xaa geeshsha halaale coyi'rate ikkiro Sidaamu togoo mannaati yine immeeje hunate Sidaamu immeeje Sidaamu xa'mo wolu manni aana doogiweelo xa xaandeemmo manni wole xa kowiicho ani Meerilaandete akkawaawera noommo manni mitu mitu manni konne polotika nafu egenneyokkihu Sidaamimma kulate meu manni ledo giwammommoro lowo geya qarrammoommo haylete halaale coyi'rate ikkiro. Togo asse Sidaamu gorraho yine ka'neentinni imbaasete Koye Ameeriku imbaasira wi'linanni babbaxxeyo doogonni qinibbire loonse ka'neentinni konni sooshaal miidiyunni hattee haadhe isaati hattenne halaale coyidhaakkihu isaati giddo noohu Masayi Sidaami giddo ilame lophiyo beetti Sidaamu fojo afeehu hige beebba coyi'nayi alame giddooti hee'noommona hakku Sidaamu giddo nooha miidiya amadeyo anga amadeyo miidi baalunkura loosa ikkoommero hakkoye halaaleno fukka hasiissanno woleteemmero Wolayittate manni kageeshshu reyino Sidaamu ooso kageeshshi reyiteyo qarru kalaqaminohu konni garinniiti yite ka'enti halaale coyira hasiissanna bayicho baalaho noo konne miidiyu horoonsire ka'enti Sidaama magee geeshsha qasiyoro Sidaama mageeshshi geeshsha madiissiyoro ejjeetto mageeshshi geeshsha ejjeettote su'ma hunate mageeshshi geeshsha olloyiro miidiyu turgume kawisa afate dandina wole agurina konni polotiku ledo xaadaokkiha Hawaasi kaampaase pirezidaanticha yuniversite pirezidaanticha ayyaano wonjalanya assite ka'entinni shiqishate horoonsidhino miidiyaho xa halaale coyi'rate ikkiro. Kawii kaeehunni konne baala giddo wodhiteoti Sidaami ilama kowiicho xa Ameerikaano ikko Awuroppaho Awustiraaliyaho babbaxxino gobba nooti gamba yite lowo manni settawo manna alee xibbe manna alee ikkawo manni gamba yee hige tekinoolooji anga noo yannaatina iskaypeteno babbaxxino miidiyi no hasaabe mundiishshe hasaabe ninkera xa miidiyu hasiisawonke. Ninke marreemmo woyte ninke xa xa'mo assaahuno dino ninke sayinsoommo sokka loosu aana hosiisaahuno dino tennera kayinni lowo geeshsha galante sa'nayiti Oromote miidiyu networke insa irkisa hoogoommero ninke tenne sokka sayisateno lowo geeshsha didandiineemmo yaate dandiinanni. Hakkii sairo tini Sidaama Heritage Networkite ka'entinni ati gillekkinni babbaxxino doogonni mannu kaa'laayo heerara dandawo woy hoogara dandawo diafoommona ati konne buusa ikkite ati kayisseenna hattee kayisotto doogonni mannu babbaxxino Itophiyu giddo nafu doogote macciishsha hoongiro macciishshiishate sokka sayisate doogo fa'nama hoogoommero buusa ikka hoongoommero ejjeetto nafu kageeshsha milliteyota nafu afa dandiinanni doogo dino halaale coyi'rate ikkiro. Tenne konni kawii kaeehunni kowiicho babbaxxino bayicho noo manni gamba yee male masaale maahoyyena ninkera miidiyu hasiisawonke umonke dandiineemmo gede Oromono uyitinonkehano ikkiro Oromote miidiya horoonsi'neemmohano ikkiro uminke umonke dandiinoommo ilama ikkinoommo daafi Sidaamu miinjuno ajiyoha dikkiyo egennoteno anje dino ninkera xeawonkeri dino ninkera xeeyonkehu tenne doogotenni horoonsirate aana tenne mannu assita assate aana gataonke mannu lowo geeshsha xitiite hasaawe lowo geeshsha xisiisire astabaabaare tenne hajara projekte qixxeessite harancho yanna shiqishshawo manna appointeeti assiyohu male masaale tennera kayinni Dokter Wolasi Lawisohu massagannohunni Dokter Bahilu yinanni beetti Beellamohu kompiiterete sayintistichaatina Dokter Girriso Dokter Biittu Dokter Mulugeeti onte manna konne manna rakke projekte qixxeessite ka'entinni wole miidiya hiitto ikke kalaqamiro mayi gari assiniro konne tomokkiro assidhe ka'enti shiqishshawo gede konne xa'mo tenne shiqishe shiqishe ka'enti hakkoye garinni insano haranchu yanna harancho yannanni tenne gobba galte goxxukki galte qixxeessite qineessite shiqisheenna konni garinni xa tini xa Sidaama miidiya network bashsho Sidaama Heritage Network horoonsidhayi keeshshiteyo kaima konne assine tomokkiro hatteeno giddo la'ne konni garinniiti uurrinsoonnihu. Konnira kayinni xa tini Sidaama miidiya network umise boorde afidhiyote umise manajimente kalaqqhiyote asseraare sisteme giltse ikkiteyo sisteme ti uurrisiyohu. Tenne kayi ani giddo heere afoommo daafi macciishsha noommo daafinniiti xa tenne kayisa noommo mayira konne mannano galata hasiissawo daafiiti insa umonsa galaxxitawokki daafi meessa kayinni partisipante ikkinoyi daafi hatte yannara beeqqaasine ikkinoyi daafinni konne halaale coyira mannu mayira tenne kayisa noommo mayiraati koicho Itophiyu giddo karsanteyo hedo no daafiiti. Miidiya Sidaama miidiya networke ninke uurrinsoommo ewelo uurrisiyo yinayi duduwi babbaxxeyo karsameyo haranna macciishsha noommo daafiiti kayisa noommo. Xikikkilenya marraja konne mannu afira hoogiro ga'a kaa'lo aateno lowo geeshsha qarramu. Konni gari projekte shiqqeenna Shiqqiyota tee adhe mannu hasaawe duuwe furme tennera kayinni male masale kaentinniiti tenne xa organization tenne Sidaama miidiya uurriseyohu tenne uurriseyota kayinni xa kowiicho mannu ajono batirono saatete loosawo mannu kuni saatete loosanno tenne gobbara loosu mageeshshi geeshsha turgume afi'rino anda kowiicho dayete afoommohuna mannu woxesino fushshe yannasino kakkalame fendi reeze nafu lowo geeshsha asse xaa geeshsha hige fultaati woce shiima dikkiteyo lowo woce fultaona kowiicho noohu xa kageeshsha abbeyo xa kuni manni kai loosu loosamaahu xa di kowiichooti di Washingtoniiti di South Africaho di Australiaho di Yurobetena Sidaami giddo Hawaasanna Itophiyu giddooti. Sidaamaho di Hawaasa callana Itophiyahono xa Sidaama miidiya networke ofishaali higgaawe ikkiyo doogo fa'nama hasiissawosi. Xa isaati uno ikkituro Oromote miidiyano ikkiro wolootu wolootu uminsa miidiya afidhiyo baalunku marte xa Itophiyu giddo xa looso hanaffiyo mitu hanaffiyo mitu kayinni qinaa qixxeessidhaye gobba galtanno. Sidaami giddo Hawaasi giddo xa tenne kaphunni sayinsaye keeshshino sokka ganate konne bagado gadhate wolu bagadi ninkerano hasiisawo daafi xa tenne Sidaama miidiya networke Hawaasa muli yanna xa uurrisate qinaawo noonsa gede macciishshoommo. Tennera Sidaamu ilama baala baalunku halaale coyi'rate ikkiro miidiyu kuni polotiku ledo damadamawo aye ledo damadamawo natsaho ayerano fanote ooso tini kuni manni uurrisirihu konne manna kalaqihu mannu ayennino xaadawokki mannaati umisi muyinni heerawo mannaati hakkoye ikkino daafi Sidaami giddo noo daga ilama wiliilchunni konne tenne Sidaama miidiya networke mittu hashshinni uurrisse ka'entinni Hawaasa hanafame ka'enti tenne ejjeettote looso ejjeettote xa tennenku ejjeetto ani lowo geeshsha tennera tenne giddo indo miidiyu ledo xiqime ledo amadamehunni mittore kayise saeemmo maati tenne muli yannara xa ki'ne interview assitinanna miidiyu tini Sidaama miidiya networkete managemente na boorde xa hige amalantine loossinayi gede ammaneemmo daafi xa tenne ooso interview assitanna laoommona ani lowo geeshsha naaxxisiissawo ilama kalaqanteyota heeshsho'yara lubbote heere laa'yara lowo geeshshaati hagiidhoommo. Mayira Sidaamu hajara Sidaamu haja ane ajanda ikkeyota ani umo'ya seekke afoommo daafinni kayinni Sidaama togoo manni togoo sharramaasine togoo bagadaasine yannate ledo hadhawori kalaqanteyota togo xa miidiyaho shiqeenna macciishshe ani lowo geya dhagge ikkiyoe lowo geya uyitawo analisise laeemmo woyte coyidhaa gara laeemmo woyte ayidde lowo geeshsha ayidde Sidaamu di Sidaamu di Hawaasa callaati noohuna alamete no yaate dandiinanni. Sidaaminyu afoo nafu coyidhawo gara mite mite ooso Sidaaminya assite hiiqqite coyidhawo gara ninke oosooti ani ninke iloommo oosooti ani iloommo xa yuniversitetenni xa giraajuweete asse fuliyo wolootu xa akeeshsha iillitiyo xa ooso hakkuyi darawooti xa tini ooso laeemmo woyte shiimare lekka albaanno badhee heerate hajaatilla. Kuni kayinni oosichu ille kaentinni tugu ikke kaentinni qadhe shiqawo woyte ayidde naaxxisiisaawe konnira kayinni kuni miidiyu hogoomero ani ma hiitto ikke afeemmo ani Ameerikaho heere mama heere afeemmo mama macciishsheemmo macciweelote faaro agurranna ikka agurranna hakkoye ikkeyo daafin Sidaamu miidiyu networke Sidaamu maccaati Sidaamu qoonqooti tennera Sidaamu wole manna konne politika gobbate noo xa qoqqowu xa'mo noo maricho yineemmora baalanko lemiina mittikki sani giddo xa bagado adhe shiqate no tennera Sidaamu miidiya networke daddalaano mangistete loosaasine beetekiristiyaanete manni amma'newoono amma'newokkihuno beettu geerchuno tenne haja seekke kaentinni bire coye hakko seekke kaenti macciishshe kaentinni dawaro qola hasiissawo. Bire Sumaalete heedhe ka'entinni SLM addunyi xa gobba'ya beetto naannaame'ya kaarraame'ya yaye gobba kiirayi sayisaa woyte raadoonete hindiiddo fushshine wi'lineemmo ninke hattee macciishshine. Mayira ninke ani macciishsha Atse Nugusichu yannara Sidaamu qaali raadoone hiiqqaaho yinanna ati ani macciishsha keeshshoommo lophoommohu. Xa kayinni di raadoone calla hiiqqaahona alamete dancha lawishsha ikkawo qaaleeti. Kune duuchu Sidaamu budi reqecce shiqanna hagiirsiisawo garinni alame dhagge assidhawo gari shiqanna la'nanni noommo. Isayaasi utenne pirezidaantichu Isayaasi Eertiru dhagge assi'rino gede umo shafi'rino gedeenni prime ministerichu Itophiyunnihu Abiy coyi'rino assino nigiggire miidiyaho shiqa hogoomero mayinni anfayi ayidde. Hakkoye ikkino daafinni tennera Sidaama miidiya networke lawannonni Sidaamu ilama egennaano babbaxxewo bayicho heedhawo manni xooqe maaxame dayino, mitu maaxame dayino, mitu diifete dayino, mitu siddeetete fulino, mitu rosu widoonni qajeelshu widoonni dayino. Kuni gobba gale goxikki gale hee'rawo manni uurrisiyo miidiya ikkinota afe ko'iicho kayinni marre ka'neenti woy babbaxxewo doogonni ninke uurrinsoommo yaanno manni dee'ni xa ani kulummo garinniiti uurriyo miidiyu. Anino gillesebete hare dayino manchi gede ani assa hasiisaare lassoommo ikkinna ani loosoommo ani uurrisoommo dikkiyo halaale coyi'rate ikkiro. Hakkoye ikkino anino kayi hakkoye manni giddo mitto mannaati. Woluno hattooti. Kuni aye ledo amadamaaha dikkiyo kuni miidiyi. Tenne halashshe coyi'ra mayiraati? Mannu tenne turgume afe kaentinni xa xa kayinni Hawaasa no manni Sidaami giddo no mannira konne halaafinete qineessite kaenti shiqishate qixxaawo assitaa noota mashalaqqe macciishsheemmo daafi hakko manni hakko noohu doogotenni adhe kaenti looso aana hosiisa hoogiro xa yineemmoti baala umisi kapho looso albillitte harate lowo geeshsha qarrammi. Tenne tenne Jawaari adegenya sokkaati sayise ha'reehu lowo geeshsha Maganu iimihu maassirosi ani lowo geeshsha macara goofimarchoho beettu xa'mo kayisiyotera what's the next yite ka'entinni dire gatsete goofimarchu aana yoottotera mayyaate hasidheeti kayisiyotera hatteera dawaro tumo qoleyori lame sase hinge la'a hasiissawo strategically dawaro qole harihu. Konnira kayi mittu Sidaamu miidiyu networke Sidaami giddo qadha hasiissawo. Sidaami giddo calla ikkikki Itophiyu giddo alamete deerri. Konni garinni mannu qodhe qixxaawe qinaawe agare kaentinni tenne haja looso aana hosiisate baqqi yaa hasiissawo. Ninkera xa olaho mitto bagadooti. Bagado konne doogotenni qodhate Sidaamu ilama qinaabbe agadhiteyota ikka hasiissawo yitawo sokkaati nooehu. Qolee goofimarchoho maati sayisattohu sokka yitawotera? Ejjeetto Sidaamu ooso ilama wedella albi manni ninkeno ikkinummoro aneno ikkummoro wolootu ane gedee ane qotino ikko alba lubbante sa'u Sidaamu ilama Sidaamaho sharrantayi sa'u daga hakkuyi gedensaannino sharrantanni Sidaamu hajara Sidaamu lophora gobba galtayi babbaxxiteyo doogo afidhu doogo mitu Maganu mine Magano huuccanni mitu bagado adhe bagado olamatenni mitu hayyotenni malu amaaletenni sayissayi keeshshitu sokka xa kayinni tini ejjeetto Sidaamu ooso ajatu dume babbaxxeyo rosichi giddo no manni babbaxxeyo deerri giddo no ooso wedellu tenne Sidaamu sharro massagate Sidaamu sharro jeefa ganate adhite hadhaano sokka adhite hadhaano doogo lowo geeshsha naaxxisaatanna hagiirsiisaata ikkiturono yanna yannante xa assitaanooti harinsho naaxxisiisaa yeemmoti di sharro di polotika di moola calla assitaano ooso dinina wedellu kunina di oosote dinayi xa sharro amaddeno ooso oosote dinayi wedellahona xa jajjabba assiyonsa Maganuna buxihano kaa'la kaa'litaanotaati xa la'nayi noohu shiirahano marte xa'mitaano tini assine egenninoyikkireeti qaccera hige baihano konne gamba assirate wo'naaltaano hanqihano araarsite tirate oltaano. Konnira kayinni nooe sokka mitte maati kuni wedelli umonsa seekkite ka'eentinni la'anni mimmitonsano seekkite amaxxite ayirrisse eweli aliidiho eweli woriidiho yitukki ani egennaamo yinayi coyeti Sidaami giddo qarra abbaa keeshsheehu ane aneti roortiyo ane egenno roortiyo yinayi coyeti Sidaami giddo lophote guficho ikkeehu umo baxate Sidaami giddo qarra ikkeehu sharrote guficho abbannohu shiima geeshsha marrayi woyte meessi hajara hingayi coyeti qarra kalaqinohu xa kayinni ejjeetto tenne albi xe'o seekkite gamaggantayi la'anni insa giddo mittimma kaajjite hadhawo gede henxeefiyowano seekkite ka'eentinni xeeyowano wonshidhayi jajjabbu manni sayisawo sokka seejjono adhitayi borrotenni tenne sayinsayi sokka sa'awo sokka loosaa looso marrajunni amaddayi marraja konne rikkeerde assite fayile assitayi ga'a daggawo ilamara injawo garinni tini qallaale shiima assine la'nayita dikkitiyo umonsa xa gashshootu ledo assitaano xaadooshshe kaajjishshe gashshootu xa kayinni tenne xa riferendemete hajara tiime tenne task force woy riferendemete komishine uurrisawo gede higgaawe ikkitiyo dabdaabbe borronni aanno gede xiibbanni Magano kayinni albaa wodhite insa badheedhe yaate Magano annanke albaa wodhite tenne sharrora kayi Magano balaxisiisse huuccidhanni guluphite huuccidhayi saalfantikkinni Magano saalfantiro bushawo naaxxinikkinni wole ilamano Sidaami giddono wole ilama gamba assidhe hanqaffayi guuqaare heerirono malantayi amaalantanni albillitte hadhawo gede gufisaari shaanori kalaqamirono ajuujansa albillitte la'ayi gibe wortiyota te'ee hattee la'anni konni garinni albillitte hadhawo gede sokka sayiseemmo. Sidaamu manni jajjabbuno Sidaamu anniwano Sidaamu ammanaano Sidaama giddo noo ammanaano wolu mannino tennera ejjeettote haxo halo ikke uurrawo gede sokka'yaati. Maganu kayinni Sidaamu amadiyo sharro jeefa ganawo gede anninke Maganu wolqa ikkawo gede ani huuccattotenni wolqa yawutu geeshsha assatenni seejjatenni badhera digeemmo. Aterano Maganu maassiroe Sidaamu miidiyi networke gashshaanora managementeteno boordeteno lowo geeshsha lowo ayirrinyi nooe bayicho baalaho assitaano wo'naalshi lowo geeshsha hagiirsiisaa ikkeyo daafi kuni mannino mimmitosi amaxxe kaentinni albillitte harawo gede konni mannirano lede kaentinni xe'eoti duucha heedhara dandiitawo. Ninke mannaho malaake dikkinoommo gateyori heerara dandawo. Mimmitonke qunxanni albillitte ha'neemmo gede lowo geeshsha halcho'yaati galaxxeemmo yaateno Maganu maassiroe. Hamiinni kala Waaqayyo lowo geeshsha galateemmo. Anino lowo geeshsha seeda yanna uyite danchu garinni duuchare kisse sayisootto sokkara dagankera Sidaamu miidi networke na Sidaamu daga su'minni lowo geeshsha galateemmohe. Harunsaanonke kala Waaqayyo ledo assine keeshshinummo hasaawa techo koye gumulleemmo wole barra wolu hasaawinni shinqammo geeshsha keeru xaadonke wona kaimaho kayinsummo gede yinummo kayinsummonte gede xa'mo heedhu'nero iso xa'mitinayiti Sidaamu miidi networke widoonni qoltinino inboxeno assa dandiitinayi isi Facebookete qooli widoono xa'mo kayisa dandiitinayita kawaanni qummi asse sa'ateeti. Ledonke keeshshitinohura Maganu maassiro'ne Maganu keeri baalunku ledo ikko wole barra xaandammo geeshsha keeru xaadonke. Saamueeli yinae woy layinki su'mi'ya Gaacheeno Fullaasihu aneeti. Tini Sidaamu miidi networkeeti. Sidaamu miidi networke hoogase konne alba ilante lophite kodeerra iilla hoogase Sidaamu Tunsote harawo manni gede tuuqoo tu'ma hara keeshshiyo wogasi ba'eyo balchoomisi ba'eyo hunduruurru budinna balchoomi noosi hakku difuleyo dagankera mashalaqqe yannate marte diilliteyo dhi'mu tunsichi ha'naa keeshshinoe hatti mi'lissawotino wodiidi televizhiine nayti daganke sadanna su'ma hunawore calla assitaa keeshshiteyo Sidaama ikke Sidaamu daafira mashalaqqe iillishaahu Sidaamu bude lossaahu dino. Xa kayinni Sidaamu miidiyi networke gobbaanni noo Sidaamu qanso gamba yite ka'e xintiteyo. Konni daafira qacce qamattete hee'noommori Sidaamu miidiyi networke ledo waateho uurrine halammo. Sidaamu miidiyi networke Sidaamu illeeti. Sidaamu miidiyi networke Sidaamu maccaati. Sidaamu miidiyi networke Sidaamaho qarate. Konni daafira Sidaamu miidiyi networke baalunku irkinso yineemmo. Sidaamu miidiyi networke qeeltawo Sidaamuno umosi umosi dandee mangiste ikkawo xintantawo kaajjineemmo yeemmo. Sidaamu miidiyi networke macciishshe baalunku galateemmo. Ayirraddu qixxaawonke harunsaano techora ki'newa SMN wiinni shiqqanno qixxaawo kowiicho gumulleemmo. Wole barra wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keeru xaado.